Relasiona planu governu atu sosa tan kareta foun ba deputadu sira, Prezidente Konsellu Kombatentes Munisípiu Baucau husu atu labele akontese, tanba progresu dezenvolvimentu iha Timor-Leste seidauk másimu. Prezidente Konsellu Kombatentes Libertasaun Munisípiu Baucau, Fernando Beredu Gusmão, hato'o asuntu ne'e ba STL iha Vila Antiga Tersa ne'e. Nia dehan loloos governu jere Orsamentu Jerál Estadu kada tinan foku ba dezenvolvimentu, liuliu infraestrutura bázika sira ne'ebé daudaun ne'e povu iha área remotas enfrenta. La loos jere orsamentu sosa fali kareta foun ba deputadu sira kada tinan 5. Tanba kareta ne'ebé daudaun ne'e deputadu sira uza sei foun no posibilidade bele uza to'o tinan 10. Governu sosa tan be kareta 60 resin ba deputadu sira. Maibé kareta be deputadu sira ne'e, ne'e la iha ka, iha ona, ita hatene kareta sei iha. Maibé governu sei sosa tan kareta, governu hanoin didi'ak lai. Dezenvolvimentu mós agora be la'a fraku uitoan. Maibé foti osan ne'ebé maka be neen ba be ba hola tan kareta ida-ne'e maka be ita dúvida uitoan, di'ak liu, di'ak liu ne'e. Hanesan be estrada sira-ne'e, ita-nia estrada Baucau, la'ós Baucau de'it, Lospalos, fatin seluk-seluk ne'e, ne'e estrada aat hotu. Iha sorin seluk, xefe suku Loilubu, Joanico da Costa Freitas hateten, daudaun ne'e populasaun iha baze halerik ba infraestrutura bázika hanesan kondisaun estrada, eskola, bee moos no seluk tan. Tanba ne'e, priviléjiu iha faze ukun an labele ba de'it deputadu sira, maibé responde ba infraestrutura bázika ne'ebé povu presiza. Ba na'i deputadu sira-ne'e, sira iha tiha ona kareta, tanba saida mak labele iha be manutensaun de'it bele hola fali kareta, tanba povu agora ne'e moris iha situasaun ne'ebé mak ladún di'ak, tanba situasaun povu hetan, ita haree hanesan povu ninia preokupasaun ne'e seidauk atinje objetivu di'ak. Sin, orsamentu ne'ebé mak iha ne'e pelumenus tau ba iha infraestrutura ne'ebé báziku ne'ebé mak hanesan edukasaun, estrada, no mós ba iha eletrisidade sira ne'ebé mak ita área rurál sira ne'ebé mak agora ne'e seidauk hetan bele utiliza ba iha ne'ebá. Husi munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.